Omuuhala po nawa aakwashigwana yaNamibia, ta popi mpaka oLaina Shipombo. Ondi na etumwalaka lyu uka koshigwana, netumwalaka ndika oli li kombinga yokugaluka kwaJesus Kristus. Tango andi ka lesha ohapu ya za membo lyaMateus, ontopolwa 16, okashona okatimilongo mbali nakatiheyali. Otayi ti ngeyi medhina lyUukwatatu. Oshoka Omuna gwOmuntu ote ke ya e li mesimano lyaHe pamwe naayengeli ye, nota futu kehe gumwe shi thike piilonga ye. Omuwa ta ti ngiini? Omuwa ota ti kutya oye ote ya, note ya mbala, note ya e na ondjambi okupa kehe gumwe shi thike piilonga ye. Yamwatate muJesus Kristus, Oshike shoka wa longa mokukalamwenyo koye shoka tashi hokitha Omuwa? Oshike shoka wa longele yakweni shoka tashi hokitha Omuwa goye? Mumwatate muJesus Kristus, onda hala oku ku dhimbulukitha nena kutya limwe lyomomasiku ono ka mana oondjenda dhokevi huka, nepangulo lyOmuwa gwetu Jesus Kristus otali ke ku adha. Mwatate, tonata, etha po uulunde, etha po iilonga yokombanda yevi mbyoka inaa opalela Omuwa goye, longekidha egumbo lyoye, oshoka limwe lyomomasiku ono ka sa. Ko nee konima yombila kaku na eitedho. Gumwe ota pula ta ti kutya, otandi longekidha ngiini egumbo lyandje? Andi ku lombwele andi ti kutya, gandja omwenyo goye kuJesus Kristus, ndele to itedhulula. Ndele to tameke okulonga shoka sho opala koshipala shaKalunga. Owa hala wa adhike wa fa aakadhona mbeyaka ya li omulongo, yatano ashike ya li yi ilongekidha, ndele yatano taya edhililwa pondje? Etha iinima yomuuyuni, opo wi ilikolele omwenyo gwaaluhe. Andi ku lombwele andi ti kutya nena Omuwa goye ote ku ithana ta ti kutya, Ila, mumwandje, ila, shaashi oku ku hole. Oye ta ti kutya ila, shaashi oku li popepi. Ope na ohapu ndjoka yi li membo lyaMateus, ontopolwa 25, okashona okati 31, ndjoka tayi popi kombinga yepangulo lyahugunina. Otayi ti ngeyi medhina lyOmuwa gwetu Jesus Kristus. Ano uuna Omuna gwOmuntu te ya meadhimo lyuukwaniilwa we pamwe naayengeli ye ayehe, nena ota ka kuutumba koshipangelapundi shuukwaniilwa we. Aantu ayehe yokombanda yevi otaa ka gongelwa ihe koshipala she, note ke ya yoolola mooyakwawo ongaashi omusita ta yoolola oonzi miikombo. Oonzi ote dhi gameke kolulyo lwe, iikombo okolumoho lwe. Nena omukwaniilwa ota lombwele mboka yokolulyo lwe, Ne aalalekwa nuuyamba kuTate, ileni mu ka thigulule oshilongo. Ongame onda li nda sa enota, one omwa pe ndje ndi nwe. Ongame onda li ondjendi, one mwe edhilile ndje. Ongame onda li olutu lwowala, one omwa zaleke ndje. Onda li nda ala, omwe ya okupendula ndje. Nda li mondholongo, omwe ya okutalela ndje po. Ino hala wu kale omunelago? Ino hala ino hala wu ye moshilongo shaalushe? Nenge owa hala wu ka kale wa fa mboka taa ka edhililwa pondje? Pwiikina Omuwa shi ta tsikile ko ta ti kutya nena aayuuki otaye mu yamukula taa ti, Omuwa, uunake twe ku mwene wa li wa sa ondjala, itatu ku pe wu lye? Nenge wa li wa sa enota, tatu ku pe wu nwe? Uunake twe ku mwene ondjendi, itatu ku edhilile? Nenge wu li olutu lwowala ndele tatu ku zaleke? Uunake twe ku mwene wa li wa ala nenge wu li modholongo tatu ya kungoye? Nena omukwaniilwa oye ota yamukula ta ti, Ongame tandi mu lombwele, ayihe mbyoka mwe yi ningile gumwe gwaamwatate mbaka aashuushuka, ongame mwe yi ningile ndje. Owu uvite ko Omuwa goye sho te ku lombwele ta ti ngiini? Ta ti kutya mbyoka we yi ningila aamwatate kombanda yevi huka, Owa fa we yi ningila Kalunga koye. Pwiikina aathingwa sho taa lombwela kuKalunga. Nopola 41 otayi ti ngiini? Otayi ti kutya omukwaniilwa ota lombwele ihe mbeyaka yokolumoho ta ti, Zii po pungame, ne mboka mwa thingwa, mu ye momulilo gwaaluhe ngoka gwa longekidhilwa omutondi naayengeli ne. Ta ti ngiini? Zii po pungame, ne mboka mwa thingwa, mu ye momulilo gwaaluhe ngoka gwa longekidhilwa omutondi naayengeli. Omulilo nguka mwameme, omulilo nguka mwatate, kagwa li gwa longekidhilwa aanona yaKalunga, ogwa li gwa longekidhilwa Satana ndee naayengeli. Maala ngele ito longo shoka shoopala koshipala shaKalunga, ongweye oto ka ya momulilo nguka. Omuwa ota tsikile ko ta ti ngiini? Oye ta ti kutya oshoka ongame nda li nda sa ondjala, ne inamu pa ndje ndi lye. Ongame onda li nda sa enota, ne inamu pa ndje ndi nwe. Ongame onda li ondjendi, ne inamu edhilila ndje. Olutu lwowala, ne inamu zaleka ndje. Nda li nda ala nonda li modholongo, ne inamu ya mu talele ndje po. Nena naamboka wo otaye otaye ke mu pula taa ti, Omuwa, uunake twe ku mwene wa li wa sa ondjala nenge wa sa enota nenge ondjendi nenge olutu lwowala nenge wa ala nenge modholongo tse inatu ku inatu ku yakula? Omukwaniilwa ote ke ya yamukula ta ti, Ongame tandi mu lombwele ayihe mbyoka inaamu yi ningila nando ogumwe gwaamboka aashuushuka, ongame mwene inamu yi ningila. Ombaka otaa ka ya ihe mokugeelwa kwaaluhe, yaye, ihe aayuuki otaa ka ya momwenyo gwaaluhe. Omumwatate, omumwameme, ehogololo oli li miikaha yoye mwene. Tokola nena kutya oto longele Kalunga. Tokola nena kutya oto etha po iilonga mbyoka inaa opala koshipala shoye. Tokola nena kutya ongweye oto tameke okukwathela aashitwa yaKalunga mboka ye li popepi nangweye, nenge oto tsikile natango okulonga iilonga mbyoka inaa opala koshipala shoye shaKalunga. Andi ku lombwele andi ti kutya Omuwa goye natango andi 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 gandja ethindo kutya Omuwa goye oku li popepi note ku lombwele ta ti kutya ila mwandje, ila oshoka ongame ondi ku hole. Esilohenda lyOmuwa gwetu Jesus Kristus neandathano lyambepo ondjapuki nali kale pamwe nane aluhe. Yambekweni. Tangi.